Haino hai lamsogo norokno Kokborok ni Tegena Entertainment YouTube channel o. Tini bubagra belai kheno bo chajakha chini MDC eba MLA je Sir Philip Reang no. Tamoni hinkhe obo wngkha je bo distribute khlaikha je kisa bo twi rok para thangwi bagwi kha. Abo wngkha Nobrai para Monu Soilengta VC under o je Philip Reang ni je constituency o thangwi bo o jaga o twi rok bakha. Hinkhe abono twi chini bubagra o jaga swikha, "Well done Philip," hinkhe requesting other MLAs and MDCs to learn from this example and do the same. I am observing all your activities or lack of it, also looking at what YTF is doing very carefully, hinwi chini bubagra o jaga saka. Hinkhe oro bubagra saka, kaham no khlaikha Philip, tei kubuini je MLA tei MDC ni rokno nwng kaisa example phunukha je obo hai kheno lukurokno chubana nango, chini Tiprasarokno chubana nango hinwi chini bubagra bono belai kheno kaham khlaikha hinwi bono kha kaham yapharkha. Tei bo saka je ang nono tei joto nini samungno ang belai kheno nugwi kwmang chakha hinwi saka. Aboni bagwi YTF rok bo teibo bwkha rwui omo hai khe khlainani dorkar hinwi saka. Hinkhe o je abo kaisa example wngkha je takhuk Philip Reang no nasigwi norok bo omo hai kheno khlaidi hinwi YTF rokno bo bubagra saka. Yo, Mada Rajani, Chomung Rajani uaisukmung bai, Monu Soilengta saino kendrini, ta o churo nokbar o twi bok tongphaio, Tripura Motha rok, Raja khe uaisukni bo chini, ta o Mada MLA ta, Philip Joy mung phano uaisukmung bai khiye, boro brwi chwrai kosto ha kolok kiyo ha hiye, no kola the abo borok no khakchang dro twi khai tongphaio chung. Omo ye boro samung tang thangnai bong ha tini CPM pho 25-30 bosor samung tangna twi tho omo nung ya. Abini mata Congress rok pho koto tangna aro twi tho omo mung khe jaya. Abini ta BJP pho koto 5 bosor chole na arpho twi thaya suk phaiya. Tao chini Tripura mara uaisukmung bai, chini saino kendrini chini MLA uaisukmung bai, chwng Tripura ni Motha hiye chwng joijukto khe paimo bai, boro nokbar o chwng gari bai twiye jong kola thainwi pho mwkhangye khakchang riye twiyo. Aswk khe no jati bongso bo khakchang di. Je twi mene no pho sa sing di. Jao twi mene no. Jao twi mene rok no le kha dek chang lai ja. Purbe ake ake hule mai mai lai ja. Mai lai ya. Amo ye bo khe raja ni chongmung, raja ni naimung, raja ni khaimung. Abi sio ta bo chini MLA ta pho uaisukmo bai chwngno tinang ye bok ye rira di mi chwng bok ye ma ri phai mi.